Servisu Edukasaun Munisípiu Dili seidauk simu informasaun husi eskola sira relasiona ho udan boot ne'ebé afeta ba eskola sira. Kestaun ne'e hato'o husi Diretór Servisu Edukasaun Munisípiu Dili, Carlito da Silva, ba STL Kinta ne'e. Nia dehan eskola seluk iha mota ulun mak mota sempre fó ameasa, inklui eskola iha hudi laran. Maibé to'o ohin loron parte eskola seidauk telefone relasiona ho inundasaun ne'ebé akontese iha eskola sira. Ha'u tenke simu telefone ne'e mai husi eskola sira. Loos ka lae? Tenke eskola ne'e uluk, be udan boot, telefone mai ameasa ne'e iha 5 de Maio Becora, ho Sérgio Vieira de Mello, dalan ida tun ne'e. Depois lori fo'er ne'e tun ba eskola Herba Krai, ne'ebé ameasa. Mas ida fali mak mota ameasa ne'e iha mota ulun, Taibesi nian ne'e. Hudi laran uitoan, maibé sira seidauk telefone ha'u, katak be seidauk nalin eskola ne'e karik, ha'u haree to'ok la'o. Jacinta Siqueira, STL News.